Wel, bore da pawb, a chroeso mawr i chi i'r Gwasanaeth Cewri Cymru, byw cyntaf erioed, gyda ni yma yn e-sgol, a da ni yma heddiw mwyn dathlu Dydd Miwsig Cymru, wrth gwrs. Davies ydw i, a pan o'n i'n arfer gweithio mewn ysgol, o'n i wrth fy modd gyda Dydd Miwsig Cymru, oherwydd bod o'n esgus da mwyn gwrando ar fandiau cŵl Cymraeg, fel Candelas, ac Ows Gwynedd wrth gwrs, a Gwilym, a dwi hefyd yn fan mawr o'r band. Mae'r cawr Cymraeg sy'n ymuno gyda ni heddiw yn canu iddyn nhw. Ond, pwy oedd y cawr Cymraeg hwnnw? Pwy oedd o? Dwi'n siŵr bod nifer ohonoch chi'n gwybod yn barod, achos bod chi wedi bod yn gwneud y mwyaf o'r pecyn oedd ar gael ar YouTube, ac os ydych chi heb weld y pecyn hwnnw, cofiwch bod o dal yno ar gael i'w ddefnyddio pryd bynnag sy'n gyfleus i chi. Fideo wrth gwrs yn cynnwys y cawr ac adnoddau darllen, ond rwan, i'r rhai sydd ddim yn gwybod, da ni yn mynd i rannu cwpl o gliwiau eto, a falle fydd y cliwiau yma'n gyfarwydd iawn felly un ohonoch chi. Felly, pwy ydw i? Wel, mae yna cwpl o eiriau'r goll fan hyn hefyd mwyn ychwanegu elfen bach o her ychwanegol i chi heddiw. Felly, pwy ydy'r cawr Cymraeg heddiw tybed? Dwi'n rhywbeth i fand o'r enw rhywun, tybed os di'r na fy to bach yn glyw da i chi ynglyn â'r band. Dwi'n rhywbeth i Ows Gwynedd. Tybed beth yw'r geiriau sydd ar goll yn fanna? A wedyn yr un ola, mae rhywbeth wedi'n helpu i. Felly, wni drwy'r hyn unwaith eto, jyst rhag ofn bod o help. Dwi'n rhywbeth i fand o'r enw rhywun. A mae'r to bach ar yr yn fan'na, dydy. Dwi'n rhywbeth i Ows Gwynedd. Ac yn ola wedyn, mae rhywbeth wedi'n helpu i. Wel, allai gyflwyno rwan y cawr Cymraeg ar gyfer ein gwasanaeth cyntaf, sef IfanSion Davies, neu, fel mae'n cael ei nabod yn y sîn gerddorol Gymraeg, Ifan Sŵnami. Croeso, Ifan, a diolch am ymuno gyda ni heddiw. Helo bawb, ydych chi'n iawn? Iawn, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn am ymuno efo ni heddiw. Wyt ti wedi rhoi stop ar rhywbeth diddorol heddiw mwyn bod yma gyda ni? Diwrnod prysur iawn, da ni'n chwarae cwpl o gigs heddiw yma, gwmpas y lle, ond falch yn cael bod yma bore yma. Diolch yn fawr iawn i ti am ymuno gyda ni. Felly, gadewch chi ni weld, Ifan, allu di helpu ni os gwelwch yn dda i lenwi'r bylchau yma yn y cliwiau. Wyt ti'n fodlon helpu fi fan hyn? Na i drio ngora. Oce, diolch yn fawr. Reit, wyt ti'n fodlon llenwi'r bylchau yn yr cliw cyntaf os gwelwch yn dda? Be mae o fod i ddeud? Canu ydy'r bwlch gyntaf, dwi'n canu i fand o'r enw Sŵnami. Wel, ti'n swnio'n ansicr iawn i feddwl mai ti di'r person sydd yn canu i Sŵnami. Ie, dwi'n canu i fand o'r enw Sŵnami. Mae Ifan Sŵnami yn enw i ti am reswm yn dydy. Y cliw nesaf? Dwi'n chwarae gitar i Ows Gwynedd. Ie, dwi'n chwarae gitar i Ows Gwynedd. Ti'n mwynhau gwneud hynny? Ydw, mwynhau wneud hynny fawr. Ydyn ni efo lot o gigs dros y misoedd nesaf wan ac edrych mlaen i gael mynd nôl ar y ffordd efo Ows. Wych, unrhyw ganeuon newydd hefyd, falle? Da ni wedi bod yn recordio yn y studio yn ddiweddar, ac ie, da ni'n gobeithio cael chwarae rhai ohonyn nhw yn fyw yn y set ha yma. Wych, edrych ymlaen i'w clywed nhw te. A wedyn, cliw ola, ti'n gwybod beth sy'n ar goll yn fan hyn? A dwi'n gobeithio bod o'n wir. Mae dysgu Cymraeg wedi'n helpu i. Mae dysgu Cymraeg neu siarad Cymraeg wedi'n helpu i. Ydy hynny'n wir i ti, Ifan? Ydy, yn sicr. Swn i ddim lle dwi heddiw yma, o'n i'n bai am y ffaith bod fi'n siarad Cymraeg, y cyfleoedd ges i yn yr ysgol, cael canu yn y Gymraeg, cael cyflwyno ar y radio yn y Gymraeg. Ie, sicr wedi bod yn help. A ti'n meddwl bod y cyfleoedd yna wedi arwain at cyfleoedd pellach wedyn hefyd? Do, yn bendant, felly o ran Sŵnami, da ni wedi bod yn canu yn y Gymraeg erioed, da ni wedi cael chwarae ar hyd y lled Cymru, da ni wedi bod yn chwarae gigs yn Llundain, da ni wedi bod ar yr Iseldiroedd o chwarae, cael yn chwarae ar Radio 1, ac o ran pethau cyflwyno hefyd,
yn ar Radio Cymru nes i gychwyn efo'r quiz pop, a wedyn dwi wedi cael gwneud pethau wedyn cyflwyno ar Radio 1, Chiller Show a'r Power Down playlist dros y blynyddoedd diwethaf hefyd, felly do, yn sicr di arwain fi mlaen i bethau eraill. Felly mae gweithio yn y cyfryngau Cymraeg wedi arwain at y cyfleoedd pellach hynny, fysa ti'n cytuno? Do, 100%. O, gwych. Na chdi, diolch yn fawr iawn ti, Ifan. Wan, dwi wedi cael cyfle i holi ambell gwestiwn wrth o ti fan hyn, ond fe ddaru ni roi'r cynnig i ambell ddisgybl o gwmpas Cymru i wneud yr un peth, a mae nhw wedi cyrraedd ni, mae yna ddegau o gwestiynau wedi'n cyrraedd ni, a da ni wedi gorfod bod yn ofalus iawn o ran dewis nhw, achos yna gymaint o rai arbennig wedi cyrraedd. Felly ti'n fodlon ateb ambell gwestiwn sydd wedi cyrraedd ni gan ddisgyblion o ysgolion cynradd? Wrth gwrs, edrych ymlaen. Gret, diolch yn fawr iawn ti. Wel, da ni'n mynd i ddechrau yn bellach i Cymru a gweithio'n ffordd fyny i'r gogledd, a mae'r cwestiwn cyntaf wedi'n cyrraedd ni o Ysgol y Banau yn Aberhonddu, a Llywelyn sydd yn holi'r cwestiwn cyntaf. Allwn ni glywed cwestiwn Llywelyn os gwelwch yn dda. Helo, fe yw i Llywelyn o Ysgol y Banau, a wedyn dwi eisiau gwybod beth yw'ch can cyn i ysgrifennu. Diolch! Dyna chi gwestiwn da. Pa gan yw'r hoff un rwy ti wedi ysgrifennu, Ifan? Mae hwnna'n gwestiwn da. Dwi wrth y modd efo can sy'n ymddangos ar yn album diwetha ni o'r enw Uno Cydio Tanio. Mae'n defnyddio cordiau bach gwahanol, synnau bach newydd ni fel band, a mae yna lais bach. Mae yna sawl person wedi ddod fyny ato'n gofyn be mae'r llais y ddeud ar dechrau'r gan. A does yna neb i weld y gwybod be mae'r llais y ddeud, felly cyrwch i wrando i weld os da chi'n gallu deall be mae'r geiriau deud, ond ie, dwi'n meddwl Uno Cydio Tanio di un o'r cynnion, di un o'n hoff cynnion ni. Felly, os newch chi unrhyw beth ar ôl y gwasanaeth yma heddiw, cerwch i wrando ar Uno Cydio Tanio ar YouTube neu unrhyw blatfform arall, a gweld beth ydych chi'n meddwl mae'r geiriau yna ni ddweud. Oce, iawn, diolch Ifan. Nesa, da ni'n mynd i fynd i Ysgol Henry Richard yn Rhegaron, yng Ngheredigion, a tro yma mae gennym ni 4 cwestiwn byr. Felly fydd rhaid ti roi atebion byr i ni ar gyfer y cwestiynau yma. Pwy sy'n cyflwyno'r cwestiynau yma, tybed? Helo, fi o Ysgol Henry Richard. Enwau ni ydy Thomas, Connor a Nancy. Mae gennym ni 4 cwestiwn sydyn i ti, Ifan. McDonald's neu KFC? Pêl-droed neu rygbi? Davies fywyd i'n bwncaf? A transler sy'n mighty neu cant o transfers bach? Unwaith eto. McDonald's neu KFC? Pêl-droed neu rygbi? Davies fywyd i'n bwncaf? A transfers sy'n mighty neu cant o transfers bach? Dyna chi gwestiynau caled. Felly, jyst i atgoffa ti, achos mae yna lot o'r un o fanna i gofio. Y cyntaf oedd gan Connor yn holi McDonald's neu KFC? Ges i KFC cyntaf fi am y tro cyntaf ar y sbel ambell fis yn ôl, a nes i fwynhau am fawr, so dwi'n dweud KFC. Oce, iawn. Yn y lleiafrif fanna o bosib, ond chwarae teg y ti. Nancy wedyn yn holi pêl-droed neu rygbi? Fel cefnogwr Lerpwl, dwi'n mynd i fynd am pêl-droed. Digon teg na chdi te. Thomas nesa, Dafydd Iwan neu bwncath? Hwnna'n ein anodd hefyd, ond dwi am fynd efo'r OG, a dwi'n mynd i ddweud Dafydd Iwan. Na fo, diolch yn fawr. A wedyn Brooke yn holi, tarantula maint T neu cant o tarantulas bach? Dwi'n mynd am y tarantula maint T, achos ti'n gallu cadw llygad ar efo, so yna gant rai bach sy'n nhw'n dod amdanau o bob cyfeiriad. So ie, mynd am rhy mawr, achos ti'n gwybod lle mae o hyd. Atebion call a da, diolch yn fawr iawn. Reit te, da ni'n aros yng Ngheredigion rwan, ac yn mynd i Lanfihangel y Creuddyn mwyn clywed y cwestiwn nesaf. Poster pwy oedd ganddo ti ar y wal pryd oedd ti'n fach? Poster pwy oedd ganddo ti ar y wal pan oedd ti'n fach? Mae Molly yn holi. Poster pwy oedd ar y wal pan oedd ti'n fach, tybed? Cwestiwn da, o'n i'n casglu magazines o'r enw NME, magazines cerddoriaeth NME, cwn i'n torri allan lluniau bandiau cerddorion gwahanol yr oen ar y wal, a dwi'n siŵr fi oedd Alex Turner, can o'r Arctic Monkeys fyny yn awch iddo bach, bobl fel Paul McCartney falle. Amrywiaeth o bobl wahanol.
Bys ti'n dweud mae'r Arctic Monkeys a'r Beatles sydd wedi dy ysbrydoli di fwyaf? Arctic Monkeys yn sicr, ynddi, un o'r bandiau nes i fynd fewn i gyntaf pan i'n iau a dechrau dysgu riffs nhw ar y gitar, felly ie, bys hwnna'n sicr. Grêt, na chdi te. Reit te, nesa, da ni'n cyrraedd Gogledd Cymru, a fydd rhai ohonoch chi'n gwybod, da ni wedi bod yn rhedeg cystadleuaeth fach ar y cyfryngau cymdeithasol mwyn ennill gliniadur. Mae yna gliniadur ar gael ar gyfer ysgol cyfrwng Cymraeg ac ysgol cyfrwng Saesneg. Felly, mae'r person nesaf wedi ennill gliniadur ar gyfer ei ysgol gan e-sgol, a'r person hynny ydy Lauren o Lanbedrog. A gawn ni glywed be ydi cwestiwn Lauren, os gwelwch yn dda, sy'n hynod o ddiddorol. Lauren, dwi o ysgol Llanbedrog. Dyma yw fy nghwestiwn i. Pa profiad mwyaf rhyfeddol rwyt ti wedi cael yn dy yrfa? Be ydy'r profiad mwyaf rhyfeddol ti wedi cael yn dy yrfa? Dwi'n siŵr bod ti wedi cwrdd â enwogion a wedi perfformio o flaen lot o bobl, ond be sy'n sticio allan yn y cof fel bod yr profiad mwyaf rhyfeddol? Diolch, Lauren. Ie, diolch Lauren, llongyfarchiadau ar ennill y laptop. Ie, mae hwnna'n gwestiwn anodd. Oedd chwarae gig y pafiliwn, dwi wedi cael ei wneud hwnna ddwywaith efo O's, yr Eira a Sŵnami. Gig y pafiliwn yn Eisteddfod ar nos Iau Eisteddfod, chwarae dy gnion di efo cerddorfa lawn yn dipyn o brofiad. Ie, teithio fel dwi wedi sôn yr iseldiroedd i chwarae mewn gigs efo Sŵnami a bobl yn y gynulleidfa oedd yn byw yno'n canu'r geiriau nôl, oedd hynna'n dipyn o beth. Ac oedd hefyd, cyflwyno ar Radio 1 yn dipyn o brofiad hefyd. Cofio cerdded mewn i'r adeilad i gyflwyno'r diwrnod cyntaf, a wrth i fi fynd fewn trwy drws, oedd Greg James yn gadael y swyddfa yn gorffen i raglen o yn y bora, wedyn mynd rhwng gornel pwy oedd yna, oedd Anton Deck o bawb. Dwi'n gwybod beth nhw'n wneud, ond gorau cerdded hi byn nhw a cadw gwyneb syth a trio canolbwyntio ar be o'n i'n wneud yn dipyn o her, ond oedd hynna'n dipyn o brofiad. Diolch yn fawr iawn. Wel, ti wedi cwrdd ambell berson enwog yn amlwg a wedi cael profiadau arbennig o ran y perfformio hefyd yn do. Reit, ac yn olaf wedyn te, fel o'n i'n dweud, oedd yna liniadur ar gael ar gyfer ysgolion cyfrwng Cymraeg, ond oedd yna liniadur hefyd ar gael ar gyfer ysgolion cyfrwng Saesneg. A dyn ni nesaf mynd i Ysgol Victoria yn Wrecsam, mwyn clywed gan y person sydd wedi ennill gliniadur ar gyfer ei ysgol o, sef Harry. Felly tybed beth oedd cwestiwn Harry? Beth oedd dy hoff gân yn blentyn? Beth oedd dy hoff gân yn blentyn? Llongyfarchiadau Harry am ennill y gliniadur ar gyfer ysgol Victoria yn Wrecsam. Ond Ifan, beth oedd dy hoff gân yn blentyn? Mae hwnna'n gwestiwn da hefyd. Allan gyfyrchiad ar y laptop eto. Dwi'n gwybod, oedd gen i lot o hoff gynion. Pan o'n i'n dechrau chwarae gitar hefo mrawd i, yn tyfu fyny, oedden ni'n gwrando ar lot o Red Hot Chili Peppers, oedden ni'n licio Under the Bridge a Californication. Ond dwi'n meddwl na'n hoff gan i tyfu fyny ar un o'r cynion cyntaf ddysgu ar y gitar oedd Heila gen O's Gwynedd gen Frisbee. So dwi'n mynd am Heila. Felly, o ti'n dysgu cynion O's Gwynedd ar y gitar yn blentyn, a rwan yn cael chwarae gitar efo fo'r lwyfannau mawr ar draws Cymru. Dyna chi ryfedd ynddo. Reit, wel, diolch yn fawr iawn i bawb am yrru cwestiynau i fewn ato ni yn e-sgol. Oedden nhw i gyd yn wych, felly diolch i chi am wneud hynny.